Suratun Nisa, sura ibár nam An-Nisa, zar maáni maiyafuain. Oinno sura ókkolór tulanát sura ibát maze maiyafuaindór ahkam bec gorí zikir gorá giyé dé hétolla hé name nam raká giyé. Sura ókkolór tortibot 4 nombórot maze 176 ayat ola uggúa modoni sura, ar lamba lamba hát sura ókkolór bútore uggúa. Ibát maze yó bec hissá tacri hoóde córiyot diya, yáni córiyati kanun banai diya. Zeçé cámel asé maiyafuain, górola, somajiyato, decór mutallek dorhari mosail ókkol, zeén niki maiyafuaindór uore morotfuaindór zimmadari, yetimor malor héfazot, mohóror mosail, mirasor borat, nekálla háram maiyafuain ókkolor recthí, cádir mosail, bouwór hók ókkol, ar zamai bouwór anbonadde bonabonir mosail. Aró hotá toskara goijjé dé ki ki bóli hoilé, ahle kitab adde munafek ókkolor bodsoluki, insaniyotor asól ar mula ek, yáni Allar torfóttu. Dinor buniyad Allah adde Rosulor etaat. Hár Rosulor uore biccác rakón imanor ek thura. Allar hár hókum adde bodola diyat, insafe insaf, hijrot, jahad adde azadir ahámiyot ar híinor afosi taalluk, ar touhid adde akérotor taakid. بسم الله الرحمن الرحيم. Behód rahám goróiya, oti rahám goróiya Allar nam loi. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. Ó manúic, tuáñrar Roboré tokwa goró, ze ekkán nofsóttu tuáñraré foida goijjé, ar híanottu híanor zuriré banaiyé, ar hítara duní zonottu bicí morot ókkol adde maiya ókkoloré cíñththe. Ar tuáñra zar name afósot súalasali goró, hé Allaré adde egenauti ókkoloré dhoró. Becók Allah tuáñrar uore soidar asé. Yáni Adam aláihissalamottu Háwa aláihassalamoré foida goijjé. Tói hítara duní zonottu insán zatiré agagura sórai felaiyé. Egenautiré dhoron máni egenauti sírar bot anjamottu bason. Insániyotor dhéiñra ókkol bec hom óileyó híin beggún ek muláttu neille dé híanoré ayot ibáye taakid goijjé. Ar egenautir ehéteram gorár cíkka diyé. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. Ar síñor ókkolóre diyó hítarar mal cómbottí ókkol, ar nirócore córoc lói nobodoilló, ar hítarar mal ókkolóre tuáñrar mal ókkolór fúañti noháiyo, becók hían dhoóñr guná. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. Ar zodi tuáñra síñor maiya ókkolór hókkot insáf nogoríba bóli dhoró, tóile tuáñrálla bála óde maiyafuaindóttu dui zon dui zon, ar tin zon tin zon, ar sair zon sair zon neká goró. Tói zodi tuáñra borabori gorí nofaríba bóli dhoró, tóile ek zon yáto tuáñra girós boinnó de híba. Yián ekbere hañsé tuáñra beinsáfi nogorá lói. yáni tuáñr zimmadarit asé dé honó yetim maiyafuaré neká goríle tuáñttu nainsáfi óibo bóli dhorailé, aám maiyafuain dui zon, yá tin zon, yá sair zon biyá gorógoi, muckil nái. Háñ, hítaralói insáf ar hítarar dormiyanot borabori táka foribóu. Zodi insáf gorí nofaríba de óile, serof ekzonoré biyá goró, ar noóile ekzon bandir biyá loi tori zoogói, zeçé nainsáfi óibar súrot ekbere hom. Baharhal, yetim óuk, yáto aám maiyafuain, yáto bandi, kiyóre zulúm nogoijjó.